Tudalen 8, dwi'n meddwl, ar y rhaglen, ar y gwylod yma. Ysgrifennwyd y bardd Emily Dickinson unwaith. Gobaith ydy'r peth hwnnw ac iddo blu sy'n clwydo yn yr enaid ac sy'n canu alaw heb y geiriau ac nid yw byth yn peidio â chanu. Ydych chi wedi teimlo fel canu dros y blynyddoedd diwethaf yma? Wedi cymaint o ofn ac ansicrwydd efallai ni ddisgwyl y byddem wedi anghofio geiriau'r gobaith. Ac eto, y mae llawer ohonom ni wedi darganfod ein bod rhwsyd wedi parhau i ganu ac heb beidio â chanu o gwbl. Mae'r Cristnogion ar hyd a lled Cymru a'r byd mewn gwirionedd wedi darganfod eu bod nhw wedi agosau at yr Iesu. Ac wrth iddyn nhw wneud hynny, wedi darganfod bod ganddyn nhw fwy o obaith. Yn y gwasanaeth hwn, rydym am geisio meddwl am yr hyn y mae yn ei olygu i fod â gobaith sicr yn yr Iesu. Felly, gawn ni ganu yr emyn gyntaf, sef emyn 565. 565. Gorfoleddwn heddiw a moliannus lef, rhawn y newyll ysgar, bawl mewn anthen gref. Testyn ein llawenydd, gwrthrych pyr ein can, tra bo einio'i synom, byddo'r Iesu glân. Gorfoleddus heddiw, Crist yw sail ein can, unwn i'w glodfori, pawb yn ddiwahân. Gorfoleddwn ynddo, daeth o'r nef i'n byd, cymerth arno natur, dig ein beichiau i gyd. Dryllwyd ef o'i wirfodd, rhoddwyd arno'n bla, cyfiawn was yr arglwydd, hwn a'i llwyr lanha. Gwnaeth ef ei feddrod gyda'r anwyr rai, ond fe droes liferiant angain bythol drai. Ar y trydydd fore daeth yn rhydd o'i fedd, ac arwyddion concwes ar ei ddwyfol fedd. Iesu a gyfodwyd, rhyfedd wyrth ein Duw, testyn diolch bythol i holl ddynol rhyw. Diorseddwyd pechod, cafwyd angau glwy, byw yw neb agredodd yn yr Iesu mwy. 565.
Dychmygwch mai chi yw Sir Ian McKellen. Mae'n actor byd-enwog yn seren y gyfres o ffilmiau The Lord of the Rings ac yn fawr i glod fel actor Shakespeareaidd o fri. Gymryd un o'n ddiweddar gymryd rhan mewn drama bydd sefydliad elusennol. Byddai'n chwarae rhan ditectif yn datrys dirgelwch, ond, a dyma'r rhan sy'n peri syndod. Ni fyddai'n derbyn unrhyw linellau i'w dysgu, ac ni fyddai'n cael gwybod chwaith beth fyddai plot y stori. Yn lle hynny, byddai'n rhaid iddo ddatrys beth fyddai'n digwydd wrth i'r ddrama ddatblygu. Ond yw hynny'n beth syfrdanol? Dychmygwch fod yng nghanol sefyllfa ddiethyr a rhyfedd, gyda dim ond dealltwriaeth gyfyngedig o'r hyn y byddech chi'n ei wneud a gydag actorion a chynulleidfa hamgylch. A'r hon yn nhw yn sicr yn gobeithio byddech chi'n methu cyflawni eich tasg. Fe wyr pob Cristion am y teimlad hwnnw. Dywed y Beibl ein bod ni, pan nhw'n yn Cristion, yn symud o dywyllwch i oleuni, sy'n newid dramatig. Efallai y bydd Cristnogion newydd yn teimlo bod nhw'n sydyn wedi ymuno â byd cwbl newydd nad ydyn nhw'n deall. Mae pobl ymddwyn mewn ffyrdd sy'n gwbl estron iddynt. Diolchwn nad oes rhaid ni deimlo felly, ond am gyfnod byr iawn. Ac yn llyfr y datguddiad cawn esboniad ar hyn. Cyfarchion Ioan. At y saith eglwys yn halaeth Asia. Dwi'n gweddio byddwch yn profi hairioni rhyfeddol a heddwch dwfn gan Dduw, yr yn sydd ac oedd, ac sy'n mynd i ddod, gan yr ysbryd cyflawn perffaith sydd o flaen yr osedd, a hefyd gan y Meseia Iesu, y tyst ffyddron y cyntaf i gael ei eni i fywyd newydd ar ail marw,
a'r un sydd ag awdurdod o'r holl brenhinoedd y ddaear. Mae'n ein caru ni. Mae wedi marw droson ni'n gollwng ni'n rhydd fel bod pechod ddim yn ein rholi ni ddim mwy. Mae'n teyrnasu arno ni ac wedi gwneud ni gyd mewn ffeiriad sy'n gwasanaethu Duw ei dad. Fe sy'n heiddi pob anrhydedd anerth am byth. Amen. Edrychwch, mae'n dod yn y cymylau. Bydd pawb yn ei weld, hyd yn oed y rhai a'i drywanodd. Bydd pob llwyth o bobl ar y ddaear yn galaru o'i achos e. Dyna fydd yn digwydd. Amen. Mae'r arglwydd Dduw yn dweud, fi ydy'r Alffa a'r Omega. Fi ydy'r un sydd, oedd, ac sy'n mynd i ddod eto, yr un holl a lluog. Amen. Mae Iowan yn deall y gall bywyd weithiau deimlo fel ein bod wedi cael ein taflu i ganol drama lwyfan. Nid ydym yn siŵr beth sy'n mynd ymlaen. Wyddon ni ddim sut y bu'n i gyrraedd yma, na beth fydd ein diwedd. Gwelwn rhyfeloedd ac afiechydon a chwalfa teuluoedd, a dioddefaint ac ati, a byddwn yn holi ein hunain, beth ar y ddaear sy'n mynd ymlaen. Ond mae Iowan am ein cysuro a'n sicrhau ni bod rhywun yn cyfarwyddo'r drama. Dyma pam mae yn galw Iesu yn Alffa ac Omega. Dyma'r cyntaf a'r olaf o lythrennau'r wyddor Roegaidd. Mae Iowan am i ni sylweddoli bod Iesu yno ar y dechreuad ei hun, ac ef sydd wedi ysgrifennu'r sgript felly. Mae ef yn gwybod beth sydd wedi bod yn digwydd a sut y bydd pethau'n troi allan. Iesu yw'r cyntaf a'r olaf, y dechreuad a'r diwedd. Roedd ef yno pan grewyd y byd a'r bydysawd, a bydd ef yn dychwelyd yma eto ar gwmwl gwyn ar ddiwedd amser. Pan ofynnwyd i Sir Ian McKellen actio yn y ddrama od honno, ni chafodd wybod dim am y plot. Hynny, roedd ganddo declyn yn ei glist, a thrwy'r declyn hwnnw, clywai lais rhywun yn darllen iddo linellau i'w helpu i actio drwy'r ddrama. Un o'r rhesymau pam y mae gennym ni obaith yn Iesu yw oherwydd fod gennym sicrwydd pendant i fod ef yn gwybod y llinellau. Ef o greodd y byd, y mae ef wedi ein hachub ac fe ddaw eto i'r byd. Gawn ni weddio. Arglwydd Dduw, rydyn ni'n dod atat heddiw i thyddoli ac i ofyn am dyfendith wrth i ni gyfarfod gyda'n gilydd. Diolch yn dy fod yn fodlon ein croesawu am bod yn darganfod gobaith yno ti. Rydyn ni'n byw mewn byd sy'n newid o hyd, ac felly rydyn ni'n diolch fod Crist a'i air bob amser yn aros yr un fath mewn byd o newid. Rhoddais di ni yr arglwydd Iesu i fod yn sicrwydd i ni. Ef yw'r Alffa a'r Omega. O dy law di, y daw ein holl bendithion, a hefyd yr wyt wedi ein tynnu at ti dy hun a dangos dy gariad tuag atom. Duw cariadus sy'n gwybod holl gyfrinachau tywyll ein calonnau, bydda di oleini dy faddeuant, lywyrchu arnom, mwyn i ni fod yn lan ac yn byr. Amen. Rhif yr emyn 324. Saif ein gobaith yn yr Iesu, brenin nedd goleini'r byd. Eiddo thineb a'i ddaioni, a ffwythlonan gwaith i gyd. Llawen hawn,
drwyddo cawn holl adnoddau Duw yn llawn. Arglwydd aros ar yr adwy, gyda thweision pob braw, i gyhoeddi amchwiliadwy olyd Crist i'r oesoedd ddaw. Cliw ein cri, cwneler ni, fyth yn dystion gwir i ti. 3, 2, 4. A wnaeth y darn o lyrch y datguddiad eich syni. Mae Ioan yn dweud wrthym ni mae Iesu, a oedd yn presennol a rhadeg y creu, yw'r un a fydd hefyd yn ffocws canolog bob sylw ar ddiwedd y byd. Mae Ioan yn dweud wrthym ni y bydd hi'n amhosibl i neb fethu ei weld, gan y bydd pob llygad yn ei ganfod, ac y bydd yn mynnu ymateb ym mhob un fydd yn ei weld, a bydd holl lwytha'r ddaear yn galaru o'i blegu def. Mae hwnna wedi dod o datguddiad pennod 1 adnod 7. Sut ydym i fod i deimlo am rhywun sydd yn Alffa ac yn Omega? Yr un a fi, ac sydd heddiw'n bod, ac sydd eto i ddod. Sut ydym ni fod i deimlo ynghylch yr holl lluog? Wel, mae'r un person a ysgrifennodd y geiriau hyn hefyd yn adrodd stori i ni. Yn Efengyl Ioan, pennod 4, fe ddarllenwn ni am Iesu'n cyfarfod y graig wrth ffynon. Gadawodd Iesu Jwdea a chychwynnodd ar ei daith eto tuag at Galilea. O tro hwn, roedd yn rhaid iddo fynd drwy Samaria. Arhosodd wrth ymyl y tir a roddodd Jacob i'w far Joseph amser maith yn ôl.
Roedd y ffynon a gloddiodd Jacob yn dal i fod yno, ac eisteddodd Iesu i lawr wrth ymyl y ffynon, gan ei fod wedi blino ar ôl cerdded mor bell. Roedd hi'n ganol dydd, ac wedi'r ddisgyblion Iesu fynd i'r dref gyfagos i brynu peth bwyd. Daeth gwraig o Samaria i dynnu'r dŵr o'r ffynon. A fyddet ti cystal a rhoi mi ddiod o ddŵr i yfed, os gweled i'n dda? Iddew, da chi. Ac ydw i wraig o Samaria. Sut gallwch chi fod yn gofyn i mi am ddiod o ddŵr? Pan nad yw Iddewon a Samaria yn rhaid dim mae gilydd. Dwi ti ddim yn gwybod beth y mae Duw eisiau i roi i ti. Na phwy yw'r un sy'n gofyn i ti am ddiod i yfed. Petai ti'n gwybod, byddet ti'n gofyn i mi am y dŵr sydd yn rhoddi bywyd. Sir, does gynnwch chi ddim hyd yn oed bwced. Ble ydych chi'n mynd i fedru cael y dŵr hwn sy'n rhoi bywyd? Bydd pwy bynnag a fydd yn yfed y dŵr yma yn sychedu eto rhywbryd. Ond ni fydd pwy bynnag sy'n yfed y dŵr o'r rodda fi iddo, beth eto'n sychedu. Bydd y dŵr o'r rodda fi fel ffynon yn llifo, a bydd yn rhoi iddo fywyd tragwyddol. Dyma addewid hyfryd. Ond nid yw hi'n fendigedig fod Iesu mor hyfalgar am y wraig hon. Pam gobeithio yn Iesu? Am ei fod yn ofalus o'n anghenion ni. Nid yw yn gwneud gwahaniaeth pa amgylchiadau rydym ni wedi eu profi. Mae'n caru gofalu amdano. Pam gobeithio yn Iesu? Oherwydd gall ef wneud rhywbeth ynghylch ein anghenion. Does dim ots pa mor anobeithiol mae'n hamgylchiadau yn gwneud i ni deimlo. Gall ef wneud rhywbeth i gwrdd â'n anghenion dyfnaf ac yn diwallu drwy dorri ein syched mwyaf difrifol. Mae Mesg McConnell yn weinidog Cristnogol sy'n gweithio mewn eglwys yn Glasgow. Mae'n byw ymhlith rhai o bobl fwyaf difreintiedig yn Ewrop, ac mae'n ceisio eu tywys nhw at Iesu, y dŵr bywiol. Yn ei lyfr The Least, The Last and the Lost, mae yn cynnwys profiad un ferch ifanc o'r enw Jane sy'n byw wrth ei hymyl. Dyma stori Jane. Fi sy'n ewyn, ia? Enid, oce. Dyma stori Jane. Yr aeth fy ngŵr i mewn i berthynas gyda menyw arall ac adawodd fi a'i blant ynghyd â holl ddyledion ein teulu. Doedd gennym ni ddim llawer o ddyledion, ond pan nad oes gennym ddim, na dim gobaith byth am gael na dod o hyd i arian, mae 6,000 o bunnau yn swm dinistriol o ddyled. Roeddwn ni'n gweithio, ond yn sydyn doedd ond un cyflog yn dod i mewn, ond yr un faint o filiau. Ambell i fis, bydden ni ond o drwch blewyn yn llwyddo i dalu ein ffordd tan y diwrnod cyflog nesaf. Un tro, allai ddim hyd yn oed cofio pam, mae'n rhaid bod bil ychwanegol i'w dalu pryd hynny. Doedd gen i ddim llaeth na bara. Roedd pethau mor ddrwg fel i mi gael fy ngorfodi i ofyn i'm cynwr am arian. Fe wnaeth i mi deimlo mor fach, fel nad oedd yr 200 a roddodd i mi'n werth pris fy hunan barch. Wnes i byth ofyn iddo am ddim arall wedi hynny. Dechreuodd y sefyllfa fynd yn drech na mi, a throes at y meddygon am gyffuriau gwrth iselder. Allwn ni ond prin lusgo fy hun allan gwely yn y boreau, ac roedd hi'n ymdrech i gael fy mhlant yn barod i fynd i'r ysgol.
Collais fy swydd ac fe'm gorfodwyd i fynd ar fudd-daliadau llawn amser. Roedd y cyfan yn gymaint o embaras i mi. Wnes i erioed gynllunio'r fath sefyllfa hyn yn fy mywyd, ond yn awr rydw i wedi fy nal mewn magl. Rydw i wedi fy nhrapio a does dim un ffordd allan o'm sefyllfa. Dydw i ddim bellach eisiau byw fel hyn, a dydw i ddim am ein plant dyfu fyny fel hyn, yn stryglo i oroesi o un wythnos i'r llall. Beth arall allai i wneud? Ymyfyrdod 5. Dyma wraig sy'n wirioneddol sychedig. Mae hi ar ben ei phenyn a heb fedru gweld unrhyw ffordd allan o'i chyfyngder iddi hi ei hun na'i phlant. Fe fydd yna bobl fel hyn yn byw wrth ymyl pob un ohonom. Hwyrach eich bod chi'n gwybod am rywun sy'n teimlo fel hyn, neu, os ydych yn onest gyda chi eich hun, efallai eich bod chithau hefyd yn teimlo felly. Mae gobaith i'w gael yn Iesu. Gadewch i ni weddio y bydd pobl fel Jane yn dod o hyd i Iesu ac yn derbyn y dŵr bywiol. Gadewch i ni weddio y byddwn ni'n cael ein cymell i rannu'r dŵr bywiol hwn gyda pobl fel Jane. Gweddiwn. Dduw cariadus, rydyn ni'n dod ac anghenion eraill atad, a gofynnwn i ti edrych mewn trigaredd ar ein byd. Gofynnwn i ti achub yr rhai mewn angen, trwy dy ddŵr bywiol. Cofiwn am yr rhai sy'n newynog, neu mewn poen, yn cael eu camdrin neu'n byw mewn ofn. Yr ydym am gael ein defnyddio i ddysgu eraill fod gobaith yn Iesu. Yr ydym am fod yn halen a golau le bynnag yr awn, yn ceisio cyfleoedd i ddod â newyddion da ar efengil i'r rhai sy'n byw mewn tywyllwch. Dangosais di ni sut i fyw trwy eiriau, bywyd a marwolaeth dy fab. Rhod y ras i ni, mwyn i ni ei ddilyn, ac uno i gyhoeddi dy air i'r rhai o'n cwmpas. Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gewch i ni ganu emyn 554. Gorfoleddwn Iesu mawr am y dydd y torodd gwawr. Bywyd newydd aeth i ni wedi conquest Calfari. Gorfoleddwn llawen hawn, gwag yw'r bedd a'r nef yn llawn. Rhoddwn yno ti ein ffydd, arwr mawr y trydydd dydd. 554.
Datguddiad penod 21. Y nef newydd a'r ddaear newydd. Yna gwelais nef newydd a ddaear newydd, oherwydd yr oedd y nef gyntaf a'r ddaear gyntaf wedi mynd heibio, ac nid oedd môr mwyach. Ac gwelais y ddinas sanctaidd Jerusalem newydd yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw, wedi ei pharatoi fel priodferch wedi ei thicau i'w gŵr. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, wele, y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy. Byddant hwy yn bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy yn ddiw iddynt. Fe sych bob deigryn o'i llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Y mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Yna dywedodd yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd, wele, yr wyf yn gwneud pob peth yn newydd. Dywedodd hefyd, ysgrifenna, oherwydd dyma eiriau ffyddlon ac wir. A dywedodd wrthydd, y mae'r cwbl ar ben. Myfi yw Alffa ac Omega, y dechrau a'r diwedd. Rhoddaf i'r sychedig ddiod yn rhodd o ffynon dŵr y bywyd. Caiff y rhai sy'n gorchfygu etifeddu'r pethau hyn. Byddaf yn ddiw iddynt a byddant chwythau'n blant i mi. Ond y llwfr, y digred, y ffiaidd, y llofruddion, y byteinwyr, y dywiniaid, yr eilyn addolwyr a phawb celwyddog. Ei rhan hwy bydd y llyn sy'n llosgi gan dan a brwmstan. Hynny yw yr ail farwolaeth. Y Jerusalem newydd. Daeth un o'r 7 angel oedd ar 7 ffiol gamynt, yn llawn o'r 7 blad diwethaf, a siaradodd am ei. Tyrd, meddai, dangosaf i ti'r briodferch, gwraig yr oen. Ac aeth am i ymaith yn yr ysbryd i fynydd mawr ac uchel, a dangosodd i mi'r dinas sanctaidd, Jerusalem, yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw, ac ogoniant Duw ganddi. Roedd ei llewyrch fel llewyrch gem dra gwerthfawr, fel maen iasbys yn disgleirio fel grisial. Yr oedd ei ddir mawr ac uchel a 12 porth, ac wrth y pyrth 12 angel, ac enwau 12 llwyth plant Israel yn ysgrifenedig ar y pyrth. Yr oedd 3 ffordd o dir dwyrain, 3 o dir gogledd, 3 o dir de, a 3 o dir gorllewin. I ddir y ddinas yr oedd 12 carreg sylfaen, ac arnynt enwau 12 apostol yr oen. Roedd gan yr angel oedd yn siarad am ei ffon fesur o air, i fesur y ddinas a'i ffyrdd a'i mur. Roedd y ddinas wedi ei llunio'n betrial, ei hyd yn gyfartal a'i lled. Mesurodd ef y ddinas ar ffon. Roedd yn 2,220 o gilomedrau, a'i hyd a'i lled a'i hichter yn gyfartal. A mesurodd ei mur. Roedd yn 140 cuddydd, yn ôl y mesur dynol roedd yr angel yn mesur wrtho. Iasbys oedd defnydd y mur, a'r ddinas ei hun yn aur pur gloiw fel gwydyr. Roedd sylfaeni mur y ddinas wedi ei haddurno a phob math o emau gwerthfawr. Iasbys oedd y garreg sylfaen gyntaf, saffir yr ail, chalcedon y drydedd, emrallt y bedwaredd, sardonyx y 5, sardion y 6, eirfaen y 7, beryl yr 8, topas y 9, chrysoprasos y 10, hyacinth yr 11, amethyst y 12, a 12 perl oedd y 12 porth. Pob porth wedi ei wneud o 1 perl, ac roedd heol y ddinas yn aur pur, fel gwydyr tryloiw.
A theml ni welais hynny, oherwydd ei theml hi yw'r arglwydd Dduw yr holl alluog a'r oen. Nid oes ar y ddinas angen ar hael na'r lleuad i dywynu arni, oherwydd gogoniant Duw sy'n ei goleuo. A'i lamp hi yw'r oen. A bydd y cenhedloedd yn rhodio'n ei goleuni hi, a brenhinoedd y ddaear yn dwyn ei gogoniant i mewn iddi. Byth ni cheir ei ffyrdd y dydd, ac ni bydd nos yno. A byddant yn dwyn i mewn iddi ogoniant ac anrhydedd y cenhedloedd. Ni chaiff dim halogedig, na neb sy'n ymddwyn yn ffiaidd neu'n gelwyddog fynd i mewn iddi. Neb ond yr rhai sydd â henwau'n ysgrifenedig yn llyfr bywyd yr oen. Yn y flwyddyn 2010, bu galaru dwys iawn yng Ngwlad yr Almaen, pan fu farw Paul, yr octopus. Roedd Paul yn byw mewn aquariwm yn yr Almaen, ar yr adeg pryd y cynhaliwyd gemau pêl-droed cwpan y byd yno. Daeth yn enwog oherwydd i bobl credu ei fod wedi rhagfynegu'n gywir ganlyniadau 7 o gemau tîm yr Almaen yn hwrnament cwpan pêl-droed y byd 2010. Ar ben y cwbl, roedd pobl yn credu ei fod wedi rhagfynegu mae Sbaen byddai enillydd terfynol cwpan y byd. Fe ragfynegodd Paul, yr octopus, y canlyniadau drwy nofio bob tro at un o 2 faner yn ei danc. Roedd hi'n joc dda, ond lledai neb o ddifri fod gallu ganddo i ragfynegu'r dyfodol, oherwydd na all neb, dim un anifail, na hyd yn oed un person byw fynegu hynny, neu fod yn gywirach, bron iawn neb. Yn ein darlleniad, mae Ioan yn dweud wrthym, gydag ymddirieddaeth lwyr, fod Iesu wedi ennill. Mae eisoes wedi ysgrifennu'r benod ola, yn union fel yr ysgrifennodd ef y benod gyntaf, sy'n golygu y bydd yn dychwelyd yn ei ôl eto i'n deiar ni. Dyna chi rhywbeth i roi chi obaith. Ond beth am y geiriau terfynol, sef y darn am y gweithredwyr drygioni? Dydyn nhw ddim fel petai nhw'n ffitio i mewn i'r darlun gobeithiol am obaith nefolaidd. A yw'r geiriau hynny'n ein cydwrthwyo ni i obeithio yn Iesu? Ydyn mae nhw. Mae angen i ni wybod y cosbyr creulondeb a drygioni. Mae angen i ni wybod y bydd diweddglo hapus a gogoneddus i'r hanes. Ar hyn o bryd, mae ein brodyr a'n chwiorydd ni mewn mannau eraill o'r wlad ac o'r byd yn dioddef. Mae nhw'n gyfarwydd ag erlidigaeth, carchariadau, trais rhywiol, arteithiau a marwolaethau. Mae'r rhain yn gwybod am y profiad o gael ei difrio a'i camdrin. A beth mae'n ei olygu i fyw mewn tlodi. Mae nhw angen cael gwybod bod i'r hanes hwn ddiweddglo hapus. Gadewch i ni weddio drostyn nhw. Gadewch i ni ddiolch ein bod yn gwybod beth sydd am ddigwydd yn y dyfodol. Ydym yn gwybod mae'r Alffa hefyd yw'r Omega. Ydym yn gwybod beth mae'n olygu i obeithio yng Nghrist. Yn y weddi sy'n dilyn, mae yna gyfle i ymateb, a dwi'n gobeithio bod yr ymatebion ar y sgrin, neu maen nhw ar y daflen sydd ganddo chi. Gweddiwn. Diolch i ti ein bod yn adnabod dy gariad yn ein calonnau. Rwyt bob amser yn gofalu amdano ni. Rwyt yn gwybod am ein gwendidau ac rwyt yn ein helpu ni yn ein gwendid. Pan fyddwn yn cwypo, rwyt yn ein codi. Pan fyddwn yn methu, rwyt yn ein hadfer ni. Pan gawn ni ein clwyfo, rwyt yn ein iachau ni. Pan fyddwn ni'n galaru, rwyt yn wylo gyda ni.
Gweddiwn dros ein gwlad. O Dduw, bendithia ein gwlad a'r rhai sy'n llywodraethu drosom. Lle mae rhyfel, gweddiwn am heddwch. Lle mae trosedd a llygredd, gweddiwn am uniondeb a chyfiawnder. Lle mae tlodi, gweddiwn am degwch a heilioni. Lle mae afiechyd am arwolaeth, gweddiwn am iachad a chysyn. Gweddiwn dros ein heglwysi, ar ein i fod yn halen ac yn oleuni yn ein cymunedau. Gawn ni estyn allan at y rhai sydd angen di. Gofynnwn i'th ysbryd glân weithio yng nghalonnau'r rhai o'n cwmpas. Mwyn i'n oleuni rhown ein hunain i'th wasanaeth, a gweddiwn y byddu di'n gyda'n y dynloniant. Yn enw Iesu, gweddiwn. Amen. Yn ôl sôn, mae pob person angen 3 pheth i fod yn wirioneddol hapus yn y byd hwn. Rhywun i'w garu, rhywbeth i'w wneud, a rhywbeth i obeithio ynddo. Yn Iesu mae gennym ni rhywun i'w garu, a rhywun sy'n ein caru ninnau. Mae gennym ni rhywbeth i'w wneud, sef rhannu'r newyddion da gyda'n cyfeillion a'n cymdogion am y dŵr bywiol. Mae gennym ni rhywbeth i obeithio ynddo. Mae Iesu'n dod yn ôl, ein Alffa a'n Omega ni. Gawn ni ganu'r bedwaredd emyn rhif 564. Emyn bendigedig Siôn Aled, un o'n cymdogion ni yn fama. Mae Iesu'n fuddigol a'i bobl gaeth fyw yn fwy na choncwerwyr drwy gariad mab Duw. Profi gorthrymder neu newyn neu gledd, does ball ar y cariad agorodd y bedd. Dychryn marwolaeth, pechu ein byw, erlid y diafol, mae noddfa gan Dduw. Cymaint temtasiwn dan teithio'n y byd, mae'r grym gurodd angain ein cynnal o hyd. Ni all undym heddiw, nac eto i ddod, nac uchder, na dyfnder, nac unpeth sy'n bod, fydd ein gwahanu, na meddwl ein dwyn o gyrraedd gras Duw, roes ei fab ein mwyn. Molwch ef, mae'r gad wedi troi. Molwch ef, mae'r gelyn yn ffoi. Mae Iesu'n fuddigol, a'i bobl gaeth fyw yn fwy na choncwerwyr, drwy gariad mab Duw.
Sefyll, ie, sefyll. A da ni jyst weddio i orffen os gwelwch yn dda. Dywedodd yr arglwydd Iesu, gorffennwyd. Myfi yw'r Alffa a'r Omega, y dechreuad a'r diwedd. I'r sychedig, myfi a roddaf ddŵr yn ddi-dal allan o ffynon dŵr y bywyd. Boed i ni, ynghyd â rhai ag arwm, wybod natur a grym y geiriau hyn, yn awr a hyd byth. Amen. A gawn ni rannu'r bendith i orffen. Gras ein harglwydd, Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a gyda diolch o'r awr hon, hyd byth. Amen.